Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nae mqtav ghaqkhaer deuq-anr baetaq-euq garkawv mae. Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq aqjeq ghae-eu laer baetaq-euq nga. Aqyawf-euq gar bimr-eu, aqyawf-euq myawqkhaer bighov-eu gharduq baetaq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer armyavni jawr ta, ghawqmyani jawr mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aqjox-aer ghae-eu ta, mqtav ghaqkhaer khawf Miqyaer lof-aer yawsanr mae. Shiqshaq jir ghawrmawr maqbaw-a. Aerkhawf, shiqshaq jir ghawrmawr nae aqdui-anr bimawr mawf nar, shiqshaq jir ghawrmawr pi-awr, aqdui tsawrhaqzaq jawrgar daqyan lof-aer oe-eu gar yamawr-awr khaq-awr cawqcawq taf-awr jaqtaf dawrtaf haw-euq tsawrhaq deuq Jarlif lafkhoer boftaq-awr maeqnaeq laf-eu gar byacaevni yamawr-awr yasiq duq-eu ma. Tsawrhaq ghawqmya ghaq khawf, dawq ngaeqcawq haw-awr daqyan lof-aer oe-awr nae khaqkhawf-euq tsawrhaq tiqpav na deuq khawf jawr mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, tiqgar tiqkhaeq tiqyamq taef-aer jawr nya-eu mae. Miqyaer lof-aer yawqgar navluf yawqyamq navluf tiqbyan ni maqjawr nya. Mqtav ghaqkhaer-aq, Miqyaer lof-aer siqnya-eu jeq maqbyan jir-a. Miqyaer nae kharkhaer-eu jeq yamr-awr, Miqyaer nae kharkhaer-euq gar ya ir-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 13, yawhuiq 2 yawnyir 13-anr hawsher. Mqtav ghaqkhaer armyavni jawr-eu nga. Miqyaer mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar-anr, Nawr Maqli jawrgar ir-awr, laqkhaq caer-eu dawq aernaeq-ir laer aernaeq-awr bi ir ngae, mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar jawrgar, mqtav ghaqkhaer bafmaf purjeq-aer jaqpyuq ni ghawqmyani par oe-awr, aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Mirtsaq khoertav khawf, aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq-aq, aqdui tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr maqaer, zaqdeuq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr khawf maqaer, mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-euq maeqshi jawr-awr hawluf mae laer Jarlif lafkhoer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 11, yawhuiq 5 yawnyir 11-anr hawsher. Mqtav ghaqkhaer deuq armyavni jawr-eu nga. Yorhaq aer-eu, Ngar khawlef ngae, yawr myaq-euq mqtav ghaqkhaer deuq-euq tersar yagaq-eu ma laer aer-eu mae. Aqyawfmaf yawdaef jeq oeqmawr khawr-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq naeq-aer, nuirmanq manqma khoertav tiqjawq jawrluf mae. Aqyawfmaf armuir arsae byan-eu mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 22, yawhuiq 12 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Nawmaf yir-euq gawqjawq hawr-eu daefluf-eu Miqyaer-euq meuq-anr lar-euq mae. Khoer-aq, mqtav ghaqkhaer armuir arsae jawr-eu mqtav-euq Yeqlursaqlaeq meuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 1 khawr 10, yawhuiq 7 yawnyir 1 khawr-eu 10-anr keuvni-euq hawghae sher. Daqyeqlar heulof-aer yamawr-eu mae. Daqyeqlar aer-eu, Ngar khawkhawf-aer jawr ngae, dzoeqdzaq nuirmanq ciqtaq le-euq mae. Mqbymq mirbymq bymq ngae nae daefluf-eu ghaq, dzoeqdzaq nuirmanq tiq manq-eu khoertav nuirle-euq mae. Aqyawf dmluf-eu maeqtsoeq saqlaq lof-aer pyurdeuqni ghae-awr, aqyawf-euq uqduq caerkanr shawrjaev ni ghae-eu yawr cafhmq-anr dur-eu mae. Aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq miqdzaq dofluf-eu darjawr khoertav jav-awr, miqlmr nyaev of ni jav-eu mae. Khoergar nae miqdzaq lawrgawv yoerka leluf-eu mae. Aqyawf-euq myawqkhaer ghov-eu arher armuir ghaq jawr-awr, aqyawf-euq maeqshi yawfluf-eu tsawrhaq arlam arlam ghaq byan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 148 yawnyir 1 hawr 3, 148 yawnyir 1 hawr 3 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawgor-anr jawr-eu deuq-or, mq khoertav jawr-awr Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf hawr-eu, aqyawf-euq mqtav guirmaf dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Nanrma bala dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqguir khar caeq-eu dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqmaeq yawhuiq 32 yawnyir 2, yawhuiq 32 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer Sirnav gawqjawq jawqma-anr nae oe ghae lef-awr, Eqdoq mirkhanq-euq mqtav nanrma lof-aer yawf dovlar-awr, Paqlaq gawqjawq uqduq jawr-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr yawshaef bya-eu mae. Mqtav ghaqkhaer arher armuir ghaq aqyawf-euq tiqjawq jawrluf-awr, aqyawf aqlaf armar laf-anr dof-eu miqnmr yurluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer aqjox-aer ghae-eu nga. Mqtav ghaqkhaer-aq, tiqkhaeq tiq yamq taef-aer jawr nya mae. Sanqpaq Miqyaer Gaqbeqlar-anr Maqli jawrgar khaerghae lef ngae, aqmyan keuvni jawr-euq ta. Maqli naeq-aer dawq ngaeqcawq ghaq nar, mq khoertav-anr ghofdav ler-euq mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 26, 27, yawhuiq 1 yawnyir 26, 27-anr hawnar, byacaevni siqlar mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer-aq, siq-eu nya-eu jeq maqbyan-a. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer hawsher, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerdeuq, yawqha gharduq yawqha-euq gar mr-eu maqngeur-a. Aqdui-euq gharduq mr-eu mae laer Miqyaer aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-eu mae. Nymq-mr aqcawq nawmaf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoer maeqnaeq luf mae. Mq-anr nae bi oe-euq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-eu mirnae, aqyawfmaf siqnya mae. Mqtav ghaqkhaer khawf, khoerdeuq-anr mawrmawf duidui-eu mae laer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq khawf, mawrmawf siqmawf mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, zanqler paq-aer ir-eu lar-eu luvlav mr-eu yawkawr mae. Naef Saqdaq khawf, myavnuiv khov taev taev-eu lof-aer luvlav mr-eu yawkawr mae. Saqyanq aqgar taeq-awr tsawrshir tsawrnar aqgar jav nar, khoergar mqmyawf myawf-eu lof-aer coeqcoeq myawvmyawv-aer caevjawr ir-eu yawkawr mae. Naef Saqdaq-aq, tiq yamq lafkhoer taef-aer yawqgar navluf tiqbyan ni maqjawr nya. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, yawqnan navluf, yawqyamq navluf, yawqgar navluf tiqkawv lof-aer tiqbyan ni jawr nya mae. Naef Saqdaq lof-aer tiqkhaeq nar tiqgar jawrpar-eu laer maqngeur-a. Naef Saqdaq-aq, Miqyaer lof-aer jawrmawf khawf maqjawr nya. Tiqkhaeq tiq yamq tiqgar jawrjawr-aer, mirtsaq tanqkhawr doeni ir ir lar lar-aer cancan-aer jawr nya-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 22, yawhuiq 9 yawnyir 21 khawr-eu 22-anr hawsher. Daqyeqlar aer-eu, Ngar guiqlanq sarsar-aer jawr ngae, yawbae yawsanr lafkhoer yasiq yamawr-euq jeq lafkhoer ngaq nae yamawr-euq Gaqbeqlar khoerghaq ngar jawrgar yawkaq ghae lef-euq mae. Aqyawf ngaq-anr heulof-aer aer maeq le-euq mae. Daqyeqlar-or, nawq-anr ghovsiq ghovshaw nya-eu yasiq tsawrganr bif-eu gharduq ngar oe-euq ma laer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, Miqyaer nae khaer nar, kharkhaer-euq gar ir-awr, kharkhaer-euq jeq mrjir nar, Miqyaer jawrgar par ghofdav ler-euq mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, luvlav mr-eu ir-eu lar-eu yawkawr mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, sheuqdanq jaq-eu jeq maqbaw-a. Shir-eu nar-eu jeq maqbaw-a. Aqdui tsawrhaqzaq deuq khawf, shir-awr ghofdaef lar-euq taf nar, ghawrmawr yawshuif-aq, mqtav ghaqkhaer lof-aer sheuqdanq jaq-eu jeq maqpar baw-a. Sheuqdanq jaq-eu jeq-aq, aqdui heuzir daefngae-euq gharduq taefmae. Mqtav ghaqkhaer lof-aer pyeuf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 20 yawnyir 34 hawr 36, yawhuiq 20 yawnyir 34 hawr 36 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Heuzir lafkhoer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, sheuqdanq jaqluf-eu mae. Aerkhawf, aqkar karzir-anr maqaer, ghofdaef lar-eu jeq-anr maqaer, geur-eu tsawrhaq sheuqdanq jaq-eu jeq maqbaw-a. Aqyawfmaf tiqjawr-iq maqya shir-a. Mqtav ghaqkhaer lof-aer dur taef-a. Aqyawfmaf ghofdaef lar-euq tsawrhaq mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer-aq, tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr mawrdo lof-aer khawf bimawr nya mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 1, yawhuiq 19 yawnyir 1-anr hawsher. Lawrtaq Sawrdoq meuq-eu lanr lawrkhaeq-anr nuir-awr jawr ngae, mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr pi-awr, daqyan lof-aer oe-euq gar yamawr ngae, yawhuiq yawmanr tsawrhaq nyiq ghaq lar nga siq laer Lawrtaq noeq-awr, aqyawf nyaf-euq maeqshi ir-awr, yawzeu baw-eu lafkhoer awvbyav-awr uqduq tanq-awr, Lawrtaq yawmuiq-aer aqyawf-euq nymr-anr khaqanr naeq-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq daqyan-anr khanqngae, mqtav ghaqkhaer laer maqsiq nya-aer khaqyaq-euq tsawrhaqzaq deuq khawf jawr-eu mae. Aqjox-aer nga laer aernar, tsawrhaqzaq lof-aer mawrdo pyeuf-awr oe-eu mirnae mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, tsawrhaqzaq navmaqtser gordzaeq mae. Tsawrhaqzaq nae yarkhaq yabi dar laer Jarlif lafkhoer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 4 khawr-eu 6, yawhuiq 8 yawnyir 4 khawr-eu 6 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr nawr noeqkeuv naeq paq-aer tsawrhaqzaq aqjeq pyeuf-eu la? Nawr oermawr paq-aer tsawrhaqzaq-euq zaqyo aqsurghaq la? Nawr aqyawf-anr mqtav ghaqkhaer taf-aer arcuiv teqni janrnaeq-awr, aqyawf-anr yawshaef khanqsaer hawr-eu taqhuiq taqmanr-eu uqdzanq bidzanq taq-euq mae. Nawr nawq-euq aqlaf-euq lafyar deuq-anr aqyawf nae bi uvlanr-awr, nawr yawqjeq navluf aqyawf-euq aqkuir-euq uqmov bijav-euq mae. Kuirlaf zaqkhav pyeuf-eu mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf, kakhof-eu jeq-euq jeqbir lof-aer ya-euq tsawrhaqzaq deuq-anr bi cawba-eu laer Miqyaer nae khaerghae lef-eu maqngeur-a lor laer aer-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr 3, yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr 3-anr hawsher. Tsawrshawr deuq mirtsaq heu-anr yarkhaq yadar mae laer nawmaf maqsiq te lor. Nawmaf mirtsaq heu-anr yarkhaq yadar-eu ngeur nar, nyir duidui-eu garkawv heu-anr nawmaf yarkhaq darnaeq-eu maqgeur-a lor. Aqdui mqtav ghaqkhaer-anr yarkhaq yadar mae laer nawmaf maqsiq nya-eu le laq. Mirtsaq-euq khoertav daefluf ngae, yapuq yamawr-euq heudeuq-anr ngar dzaeq aqjeq aernya nyeu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer-euq gar-aq, tiq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, nyiq, Miqyaer-euq gar-anr laqkhaq tiq caer mr-eu mae. Smr, Miqyaer-euq gardeuq-anr mrbyan-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr-eu 3-anr hawsher. Seqlaqpeq laer kur-eu mqtav ghaqkhaer tiqdeuq, aqyawf-euq tiqjawq jawr-eu mae. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq heulof-aer gurcawq-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu mae, muiq-eu shawr-eu mae, muiq-eu shawr-eu mae, muiq-eu shawr-eu mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer mirtsaq khoertav byanluf mae laer aer-eu mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mr-eu aqyawf-euq gar mr yaq, nawmaf aqyawf-euq guirmaf dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf uvlanr-eu uqmov kharngeur gar jawr-eu aqyawf nae mr-euq lafyar dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima saflar-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq guirmaf dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Neqhaqmir yawhuiq 9 yawnyir 6, yawhuiq 9 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr tiq ghaq taef-aer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Mq hawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq aqguir deuq nawq nae baetaq-euq mae. Mq hawr-eu mq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq, lavsav hawr-eu lavsav-anr khar ur-eu boeqboeq luvluv dawqtawvluf-anr nawr baetaq-awr, daef-eu saflar bif-eu mae. Mq khoertav kharjav-eu baoq dawqtawvluf nawq-anr uqduq tanq-eu mae laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-euq gar-anr laqkhaq tiq caer mr-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 13 14, yawhuiq 2 yawnyir 13 14 lafkhoer-eu, mqtav ghaqkhaer khoerghaq jawrgar mqtav ghaqkhaer baqmaf purjeq-aer japyuq ni dovle-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu gordui dui-eu gar jawr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Mirtsaq-euq khoertav aqyawf nuikhanr shir-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur laer, mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr jaceuq-eu mae. Khoermirnae, aqdui iqbax noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer jawrpaw ghoflar-awr, Miqyaer nuima tsaqni daefnar, mqtav ghaqkhaer aer-eu lof-aer Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq ya-eu mae. Teu uqtaf, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar yadaef-eu daefzir yawshuif ya-awr, mqmaq maqbyav yazir, maqshir maqnar, maqshaq maqyanq ni yadaef-eu mqtav mirkhanq lafkhoer-anr Miqyaer naeq-aer yajawr ler-euq mae. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer taeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni nar bi yuflar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer taeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngaq-anr bi yuflar-eu khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae kaq-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqkaq tsawrdeuq